Nyob zoo rau peb tsoom phooj tsoom ywg, kwv tij neej tsaa, nkauj muam nraug nraug txhua txhua tus nyob zoo na. Nyob zoo os, hnub no kuv coj peb txhob mus muab tshuaj ua ke. Yam no txhua txhua tus kuj paub lawm, tab muaj qee tus kuj tsis tau paub, tab sis nyag paub txawm nyag li nyag yam, ces hnub no kuv rov qab tuaj muab coj mus haus xwb. Hab muab coj ua qhuav qhuav los coj zom mos mos li, coj ua haus na. Peb mus saib kis na, saib nyob qhov twg li, mus tshab xwb. Puas muaj na? Tau lub qhov kwj, lub kwj ha no mus saib puas muaj na. Kuv vam cov sab tas mej kuj txhua txhua tus kuj tog tog saib saib lawm, tiam sis kuv kuj tsis tau khoom ces hnub no, tej no kuj muaj muaj tej tsob tau me me li, ces kuv mus tshab saib puas muaj tej tsob loj me ntsis ne yom. Lub hauv paus loj li no ne, tsob no tab sis ces mus pem no saib puas muaj na. Muaj puas muaj tej tsob loj me ntsis hab. Tsis muaj li mas tsob loj khev li. Muaj ntau ntau kev tej tsob me me tab sis ho tsis muaj cov kws los sis loj na. Kuv kuj txhua tus kuj tog tog saib kuv cov no tab sis kuv tsis khoom tso li ces, tsim no kuv coj peb mus saib kis. Nyam tshuaj no nws kuj muaj nqis kawg nkaus li. Lawv hais tias zoo mob corona no tab sis kuv tsis tau sim, tiam sis raws li paub mas nws kuj zoo rua mob mob taub hau na yom. Mob mob taub hau, hab nws kuj lug lug ntswg, mob mob taub hau lug lug ntswg thiab mas kuj paab tau na. Yog tus haum mas kuj paab tau kawg nkaus li os. Nyob tim no na, tus luj li no tab sis saib seb lub puas yuav kheev tau lub zoo li no na. Tus no lawv hu ua qos muas thij no. Tus no ne, loj loj li no ne, dlub dlub li hav zoov ces kuj dlub dlub li na. Dlub kawg nkaus li as. Tus nplooj zoo li no na, tus kab loj li no na. Nws kuj zoo kawg nkaus li os. Tsis yog lwm tus na, kuv kuj tshaw tshaw ntswg hab. Yuav nlog tas tiag li, tshaib tshaib yuav nlog tiag tiag li. Yuav dlov toj tiag. Paug loj li no na, tshaib kawg li, yuav dlov yuav dlov tiag tiag li. Kuv yuav muab lub no coj mus na, lub no. Lub ncaj tsis pom tsis zoo, pom tus kaav xwb na. Kuv coj mus txhob haus, kuj zoo kiag kiag. Qee tug kuj haus zoo lawm. Zoo cov neeg kws mob mob taub hau hab cov neeg kws los los ntswg ntshiab na yom. Los los ntswg ntshiab ces nws kuj haus kuj tus kws haum no kuj zoo kawg nkaus li. Ob hnub ntawm qhov twb muaj ib tug niam pw lub zog na nws kuj haus zoo hab. Tus no yog ib tug suab na yom, ib tug suab, lug Suav ces hu muas thij, tab sis lug Moob ces hu qos neeb neeg, suab neeb neeg na yom. Hu ua suab neeb neeg. Mas nws lub no, lub no tib lub tib lub mas thooj thooj li neeb neeg na. Thooj thooj li lub neeb neeg ces lawv hu qos neeb neeg. Ho ib txha nws hu ua dlaab tsi na, cov laug hu dlaab tsi na. Nws ib txha mas hu ua qos kum zaug no thiab, tab sis yog hu tsaws nyiag, nws hu tsaws tus no li na, tus suab no. Tab sis yog hu lawv nyiag li txha hu li cas. Ces raws li kuv paub ces tus no nws thooj thooj li Tus neeb neeg ces hu ua suaj neeb neeg no. Tus no loj li no, tab sis na dlub dlub li, tej pom tsis zoo. Ua cas qhib tau li yog, nciab li tas. Nej ib txha phooj ywg twb tso tso lawm, tab sis hnub no kuv ho muab coj mus hau ne, kuv hau kiag ne, tib lub zoo li no ne, thooj nkaus tus neeb neeg tiag na. Hom no mas ob hom no kuv tsis tau pom thiab, tab sis cov laug ces muaj ib txha mas has tas ob hom no ne, ib hom mas ntsuab ib hom mas liab no na. Yog tau hom liab mas ho tsheej dlua na, hom liab mas muaj zog dlua, ces lub no ib liab zog lub no, lub no liab zog li no ne. Lub no yog hom laj. Nej cov phooj ywg txhua txhua tus yog leej twg kuj mob mob taub hau hab kuj los los ntsws ntshiab no ces ho muab tus no coj txhob haus na. Muab tus no txhob haus ces tus khaum no kuj pab tau kawg nkaus li. Muaj ob tug phooj ywg tub haus zoo lawm. Nws kuj ib tug haus zoo ces ib tug qha ib tug ces kuj tsis yog mob covid thiab tsis yog mob koob mob 19 thiab tab sis kuv ntseeg sab tas nws kuj maj kho tau ntau yam, tsis tas kho tau ntau yam ntawd ne. Kuv tau muab coj txhob haus na. Tus zoo li no ne, tus zoo li tus neeb neeg tiag, ces zoo li khaub neeg na. Tus no ne, tus no na, dlub dlub li hauv no, hav zoov ces dlub dlub nciab li ne. Kuv tso nej saib li no, li no lwm zaug kuv ho tso lwm zaug ntxiv peb saib na. Ces hnub no yog hnub sab peb, tab sis yav tsaus ntuj no ne, yog yuav luag tsaus ntuj ne, ces kuv yuav muab coj mus qhuav qhuav li, coj zaum muab qhuav qhuav li ces muab coj mus, thaum twg yus muaj dab tsi yus muaj mob no ces yus tau haus. Nej saib li no, nyob zoo mej txhua txhua tus na, koj muam nyuag txhua tus, cov tub cov nyab cov ntxhais cov vauv na. Yog mej leej twg xav xyaum tshuaj ces tuaj xyaum xyaum, ho tsis xav xyaum los lawm. Kuv tseem muab coj mus, ces li no, yog mej saib ntxiv, kuv tsis tso rau mej kawm ne, kuv tso rau kuv cov saib ntxiv saib xwb ne. Yog mej xav kawm ces kawm ne, xav kawm ces xij ne. Kuv dlais li no ne, dlais ib lub lub li no ne. Li no, nyob zoo no, saib li no na.